In the name of Allah, most gracious, most merciful. Hello my students. Today inshallah we are going to study lesson 5 project. Open students book كتاب الطالب page 49. Our project today we are going to learn how to plant some seeds. هنتعلم في نشاط اليوم ازاي نزرع بعض البذور. Activity 1. What's going to happen to the seeds? ماذا سيحدث للبذور؟ Discuss. We have, as we can see, we have 3 pictures for 3 pots. معنا 3 صور ل3 أوعية من الأوعية الخاصة بزراعة النباتات. Plant A has got water and sunlight. البذور في الوعاء الأول حصلت على المياه وعلى ضوء الشمس اللي محتاجاه. Plant B has got water but hasn't got any sunlight. حصلت على المياه as you can see but لكن لم تحصل على ضوء الشمس أو أشعة الشمس. Plant C has got no water or sunlight. لم تحصل البذور في هذا الإناء لا على المياه ولا على أشعة الشمس. Try to guess what's going to happen to the seeds. حاول تخمن إيه اللي ممكن يحصل للبذور في الصور الثلاثة. Let me ask you, will the seeds grow in this pot? هل البذور في هذا الوعاء الأول plant A هتنمو؟ Will the seeds grow in this pot أم في هذا الإناء أو الوعاء or in this pot في هذا الوعاء؟ Try to guess. حاول تخمن. تأكيد البذور في plant A will grow. Why؟ ليه هتنمو البذور هنا؟ Because they got water and the sunlight. لأن البذور حصلت هنا على احتياجاتها اللي هي المياه وضوء الشمس أو أشعة الشمس. What about plant B? They will not grow. البذور هنا لن تنمو لأنها لم تحصل فقط إلا على المياه لكن لم تحصل على الضوء أو على أشعة الشمس اللي محتاجها. Plant C لن تنمو أيضا. The seeds will not grow لأنها لم تحصل على أي شيء لا على المياه ولا أشعة الشمس. Let me check my answer. Yes, that's right. The seeds will grow for plant A. What about B? The seeds will not grow. لن تنمو البذور. That's right. What about C? The seeds will not grow. أيضا البذور لن تنمو. Activity 2. In this activity we are going to learn how to plant your initials. إزاي تزرع الحروف الأولى من اسمك. We will learn. هنتعلم مع بعض. We need some materials. محتاجين بعض الخامات أو المواد معانا. Scissors مقص. An aluminium tray صينية من الألومنيوم أو طبق من الألومنيوم. Cress seeds بذور. أي نبات عندك في البيت. هذا الكريس اللي هو نبات الخردل. Cress seeds. أي بذور ممكن تزرعها. Soil بعض التربة. Car بطاقة من الورق السميك أو المقوى. Water والمياه. The first step أول خطوة هنعملها put some soil in a tray. هنجيب الصحن اللي معانا أو الصينية ديت نحط فيها بعض التربة. Then plant cress seeds in the soil and water them. بعد كده نحط البذور في التربة ونسقيها ببعض المياه القليل من المياه. Number 2 الخطوة الثانية cut your initials out of a piece of card and put the card over the seeds. Make sure it covers the whole tray. قطعة الورق اللي معانا هنفرغ منها الحروف الأولى من اسمنا باستخدام السيزرز المقص. تكتب حروفك الأول الحروف الأولى من اسمك A M T H أي حرف تكتبه الأول بالقلم وبعدين تفرغه بالمقص. تفرغ الجزء الخاص بالحرف يعني تكون الورقة مفرغة من الحروف الأولى من اسم. والورقة دي نغطي بيها الصينية اللي زرعنا فيها البذور ونتأكد إنها غطت كامل الصحن أو الطبق أي وعاء ممكن تزرع فيه. Step number 3. Put the tray in a sunny place for a few weeks. Don't forget to keep the soil wet. هنضع الصحن هذا اللي زرعنا فيه أو وضعنا فيه البذور في مكان مشمس لعدة أسابيع ونحافظ على التربة تكون في حالة رطبة يعني نسقيها بالمياه من وقت للتاني. Step number 4. Don't take the card off. لا تنزع الغطاء. Even when the seeds begin to grow. حتى لو بدأت البذور بالنمو. Make sure your tray is always in the sun. وتأكد ان الوعاء اللي زرعت فيه دايما في مكان مشمس. Step number 5. When the seeds are fully grown, take the card off carefully. لما تكبر البذور وتنمو بشكل كامل او بدرجة كبيرة انزع الغطاء بحذر. Can you see your initials? شايف الحروف الأولى من اسمك like the picture? They should be a darker green than the rest of the cress. But why? تلاحظ ان لونها غامق اكتر من باقي البذور او النباتات. Why? لانها حصلت على القدر الكافي من اشعة الشمس عن طريق المكان اللي كان مفرغ في الغطاء. So this is our project today. ده نشاطنا اللي ممكن نعمله في البيت. Try to do this at home. حاول تزرع بعض البذور في البيت وتعمل النشاط ده بنفس الشكل. Turn to workbook كتاب النشاط page 43 صفحة 43. We have two activities. Activity 1 read and complete. This topic is about Aisha's flowers. We have a girl, she is called Aisha. عندنا بنت اسمها عائشة.
She tried to plant some flowers. حاولت إنها تزرع بعض الزهور. Let's listen then discuss. Aisha's flowers. Aisha's new house had a garden. Aisha didn't know much about gardening, but she decided to try and plant a few flowers. She bought some seeds and put them in the soil. She watered them every day and waited for them to grow. The flowers grew, but Aisha saw that they weren't as beautiful as the flowers in other gardens in her neighborhood. They also had very few leaves. They were not very green. Aisha called her mother, who knew a lot about gardening. Her mother said, "You should talk to your plants." Aisha laughed. "Really?" "Yes, try it and you'll see," her mother said. Aisha didn't believe it, but she did it. After a few days, her flowers became more beautiful, and the leaves were greener. Soon they were the best flowers in the neighborhood. Aisha's flowers. زهور عائشة. Aisha's new house had a garden. بيت عائشة الجديد كان فيه حديقة. Aisha didn't know much about gardening, but she decided to try and plant a few flowers. عائشة مش عندها فكرة بخصوص الحدائق والاهتمام بالحدائق وزراعة النباتات في الحدائق، لكنها قررت إنها تحاول تزرع بعض الزهور أو القليل من الزهور. She bought some seeds and put them in the soil. اشترت بعض البذور ووضعتها في التربة. She watered them every day and waited for them to grow. كانت بتسقيهم بالمياه كل يوم وانتظرت حتى تكبر هذه البذور. The flowers grow. كبرت الزهور. But Aisha saw that they weren't as beautiful as the flowers in other gardens in her neighborhood. لكن كانت ملاحظة إن زهورها ليست جميلة مثل الزهور الموجودة في حدائق الجيران. They also had very few leaves. أيضا أوراق الزهور كانت أوراق قليلة. They weren't very green. لم تكن الزهور خضراء بدرجة كبيرة. Aisha called her mother who knew a lot about gardening. طلبت المساعدة من أمها وكلمتها لأن أمها عندها فكرة أكثر من عائشة في الزراعة والاهتمام بالحدائق والاعتناء بها. Her mother said you should talk to your plants. عائشة laughed. أمها نصحتها وقالت لها لازم انك تتكلمي مع نباتاتك. طبعا عائشة سمعت الكلام ده وضحكت. Really? تتكلمي جد؟ Yeah. Try it and you will see. جربي وهتشوفي النتيجة. Her mother said. عائشة didn't believe it but she did it. مش مقتنعة بالكلام ده لكنها بالفعل عملته. After a few days بعد أيام قليلة her flowers became more beautiful and the leaves were greener. أصبحت زهورها أكثر جمالا والأوراق أكثر خضرة. Soon they were the best flowers in the neighborhood. وبعد فترة أيضا ليست بالكبيرة أصبحت هي أفضل زهور في الحي. After reading we are going to complete these sentences. Number 1. Aisha's house had a garden but she didn't know much about what. بيت عائشة في حديقة لكنها ما كانش عندها معلومات أو خبرة أو معرفة كافية بخصوص إيه هو الشيء اللي كانت معلوماتها عنه بسيطة أو قليلة. It was gardening اللي هو الاهتمام بالحدائق والبساتين. Number 2. عائشة decided to plant some what in her garden. قررت إنها تزرع إيه في الحديقة. She decided to plant some flowers. تزرع بعض الزهور. Number 3. عائشة watered her flowers space but her flowers weren't very beautiful. كانت تسقي زهورها How often? كم مرة? Every day, every week, 2 times a week, 3 times a week. She watered her flowers every day. كانت تسقيهم كل يوم لكنها لم تكن جميلة الزهور. Number 4. عائشة called her. كلمت مع مين عائشة لما حبت حد يساعدها؟ طلبت المساعدة من مين؟ عائشة called her mother to ask for help with her garden. طلبت المساعدة من أمها. Number 5. عائشة space to her plants. What did she do to her plants? إيه اللي عملته مع نباتاتها أو زهورها؟ عائشة talked to her plants. زي ما أمها نصحتها قالت لها talk to your plants. اتكلمي مع نباتاتك. And she did. وبالفعل عملت كده. The last one. Her garden was the best in her space. حديقتها كانت الأجمل in her neighborhood في الحي. Activity 2. Read and circle.
Read and choose the correct answer. Number 1. She drinks much or a lot of milk every day. زي ما قلنا في الدرس التاني والتالت عندنا إن much و a lot of الاتنين بستخدمهم مع الأسماء الغير معدودة، وأنا عندي ملك هنا اسم غير معدود ولكن بستخدم a lot of في الجمل المثبتة و much في الجمل المنفية negative sentences. أنا عندي الجملة هنا affirmative sentence جملة مثبتة لذلك هستخدم a lot of milk. Number 2. There isn't many or much sugar in this cake. لا يوجد كثير من السكر في هذه الكيكة. عندي كلمة sugar اسم غير معدود أستخدم much. You can stop the video and answer then check your answers. ممكن توقف الفيديو تكمل إجاباتك وبعدين تشغل الفيديو مرة تانية علشان تتأكد من إجاباتك واختياراتك. Number 3. There was a little or a few pizza left after the get together. بعد الطلعة اتبقى معنا a little or a few pizza. اتبقى معنا a little pizza. Number 4. صالح eats a lot of or many meat but he doesn't eat a little or much fish. أكل صالح a lot of or many meat. عندي meat اسم غير معدود uncountable علشان كده هستخدم a lot of. أكل الكثير من اللحم a lot of meat but عكسها he doesn't eat much fish. الاتنين غير معدود a little و much لكن المعنى هنا بيحتاج much. 5. There aren't much or many flowers in the garden. عندي flowers اسم معدود لذلك هستخدم many. There aren't many flowers in the garden. The last one. These trees have a few or little nuts. Nuts اسم معدود هستخدم a few. That's right. That's all for today. Thank you for watching. See you in the next video inshallah. Goodbye.